Hai teman-teman, sore ini kita akan memberi makan anakan burung hantu dengan menggunakan potongan daging ayam. Nah, ini dia anakan burung hantunya teman-teman. Dan mereka masih berusia 1 bulan. Wow, mereka lahap sekali ya teman-teman. Kenalin, ini namanya Cika. Kalau yang ini Ciko dan Coki teman-teman. Mereka setiap hari dilatih FTM loh teman-teman. Teman-teman ada yang tahu kepanjangan FTM nggak? Kalau ada yang tahu silakan komen ya.